Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onoráre international hóbor hoiyum, fura duniyar babote, ar ek hás gorí Yukreinor babote. Yukrein edde Raciya jong bon óibar hañsá hañsí aiyé goi. Toi ehón zibá Donald Trump asé, íba Yukreinore bilkúl modot nogoré, zendilla yar age Biden sorkare goijjíl, ehón Donald Trump or torfóttu bilkúl nogorér. Toi ehón tará dunizon ekkuare mani delegation zin asé, mani hotábattára keéngorí óile mani e ham mamala ín bondó óibo de, mocora mani keén keén gorá foribó, mani tottú ki gorá foribó, tottú ki gorá foribó, Donald Trump or torfóttun íba mani goijjé. Donald Trump or torfóttu domki diyé de hondilla Yukreinore ham kessú átiyar noder de noder, kintu endilla Yurop dec ókkole yó saádde larái bondó noók, larái solat tákok. Tará beci dec ókkole, Yurop dec ókkole saádde laráire support gorér. Te hísafe Donald Trump or torfóttu Yurop decóre domki diyé, baade larái bon goríbolla buliyóre report mutabek Saudi Arobor Riyad, Saudi Arobor mazé ziyán Riyad asé ehón rastán, yíanor mazé Yukreinor delegation aibó, Raciar delegation aibó. Duni delegation aibó, baade ínor babote mocora ókkol goríbo. Toi report mutabek, beci cé yar age hóbor saiyé de mutabek, Raciaye zin Yukreinottu zaga kobza goijjé. Trump yó hoódde hondilla, Raciaye zaga zin mani Yukreinor kobza goijjé, ín ódde Raciaye loi félaibo, Yukreinore ar ín bek diya nozaibó. Eén hoiyóre Trump or torfóttun yíanore support goijjé. Toi kintu Yukreinor saádde jong borabor solat tákok, jong zodi solat lattá solat táke de óile ehón president zibá asé, íte president hamot tákibo. Donald Trump e saádde ehón president ze asé, taré vote goríyóre taré félai dibolla sar. Tóile opposite óigiyoi Donald Trump loiyóre zibá ehón Yukreinor president asé, íte loiyóre opposite óigiyoi de kiyólla, íte táito sar ehón president táito sar, jong zodi lattá solat táke, larái solat táke, íte president ot tákibo, ehón zodi larái bon ói zagói, bon óile mottor vote óibo, vote óile mottor ehón íte president ot ma notákibo, kiyólla hás gorí Amerikaye bilkúl support nogoríbo, zibá Yukreinor president asé íbare. Support nogoríle mottor ar ki gorí tiki nofaribó. Etodin man tiki faijjé de ín óilde Biden olla buli, Biden zibá asé yar agor president, íballa buli ehón Donald Trump e kintu bilkúl support nogorér Yukreinore, Raciare support gorér. Toi onorá zibá fisóttu sóbi dekóra, Racia de Donald Trump e nilde yar agor furan sóbi, kintu toi sirif yían no, Donald Trump or torfóttu nize baade dola noóibo. Mani Trump loiyóre, Putin loiyóre dola óiyore hotábattára hoibó de no. Toi endilla delegation loiyóre mocora goríyore, endilla duni decór mocora goríbo de hoçé Riyador mazé, Saudi Arobor Riyador mazé duni decór mocora goríbo, mocora gorí baade zebábe mani laráire ki gorá foré, hótom gorá foré. Yukreinor larái, Raciar larái to 1000 dinor uore, mani bosór, 2-3 bosóror uore óigiyoi goi. Ehón larái íba soledde, Yukreinor de Raciar larái soledde, 2 bosór, 3 bosór lóti óigiyoi goi. 1000 dinor uore farai mani 2 bosóror uore óigiyoi goi. Toi larái íba ar dhoóñr noóibo. Toi ekkán jinis buzá giyé de, zedin Yukreinor larái íba zetodin man soille de sirif Bidenor zoriya, Amerikar Biden sorkar zibá asé, íbar zoriya de yián buzá zar. Ehón Trump aiccé mottor íba ki gorí félar ehón? Bilkúl mani hótom gorí félaibolla buli kucíc goré. Toi onoráre yián óilde beci dhoóñr report, sobse dhoóñr report. Onorá toi Raciar de Yukreinor babote hóbor nofair en no, beca beci hóbor ókkol asé. Toi onorá Middle East or hóbor zin asé, asól Arab country zin, Palestine, Gazar hóbor, kintu aijja onoráre ódor last ot hoiyum, kintu iín ekka aijja yián óilde beci important, kiyólla uggwá ek diyan decór dhoóñr jong, fura duniyar sobse dhoóñr jong zin asé, kintu uggwá jong bon ór enkor mani yián óilde fura duniyalla cánti sirif kessúlla no, kiyólla hoilé tarár hámlar zoriya, tarár bumor zin, bum ókkol dhoóñr dhoóñr fura, ínor asór añárar eçé dó aiyé. Onorá onno hoódde boiyar loiyóre miyaira fura duniyar ma asór ó bumor zoriya. Toi ótolla sirif fura duniyalla cánti óibo. Kiyólla hoilé Raciar de Yukrein jong bon óiye mani cúndor gorí masal asté asté bekkúne focus hoçé goríbo, Middle East or uore goríbo. Mani Israel Hamas Gazar uore goríbo. Toi Gazar gán ó óite fare sar motto zaire bon óit fare yiánor uore base gorí. Kiyólla ekkán ekkánor uore ki goríbo, base goríbo. Kiyólla masal ehón Raciaye, Raciar larair mazé focus goré ehón, ar oinno decór larair mazé ehón insáf keén gorí báñgibo. Tar decór mazé larai soler, íte oinno decór mazé honótte ki no goríbo, focus no goríbo, nizor decór laraiyóre félaiyóre. Ótolla buliyóre ehón zodi larai ekkán hótom ói zaibo, baade toi arekkán hótom goríbolla buli fura duniyai kucíc goríbo. Toi fura duniyai toi jong zin asé, ín furusa furaibolla buli ekkán mani step boni aibó, illa fura duniyai kucíc goríbo. Israel Hamas jong zin asé, ín hótom óit fare sar motto zaire, yián hótom óile Raciar de Yukreinor yián hótom óile yiáno hótom óit fare sar motto yián acá asé bái. Toi bái, onorá yá hoiyum de óilde West Bank or babote, mani Palestine Gazar babote yá hoiyum de. Toi bái, onorá zibá sóbir mazé uggwá fua dekóra, Dunúa uggúa sóbir mazé dóijja asé de ibá, ibá e fuaguáre 2023 or mazé Israelor torfóttun dóri felaiyé, dóri felaiyé de íte bóle uggúa military re mari felaiyé. Israelor uggúa IDF or, Israelor IDF or ki goijjé, ibár torfóttun mari felaiyé, e fua ibár torfóttun mari felaiyé. Zibá 15 bosór ze fuari zibá, toi fua ibáre bóle báiyain 18 bosór sáza aijja fúnaiyé. Israeli kuthor mazé 18 bosóror sáza ar 3 lak thiañ, 3 lak thiañ, 18 bosóror sáza fúnaiyé e fuaguáre, zibá onora fua dekór, 15 bosóijja fua, kiyór kesot, uggúa Israelor uggúa military re maijjé, yátoba hámla goijjé hoiyóre hoiyé, te endilla kesot mazé goijjé, aijja 2023 or mazé ki goijjé, giraftar goijjé, kintu aijja ítare yíanor babote ki goijjé, mani sáza fúnaiyé, hoilla fúnaiyé de sáza, 3 lak thiañ, 18 bosór ziyól. Toi yían mazé ekkán sobse dhoóñr sis notice goríbar asé, onoráttu kéyal goríbar asé de, yían óilde uggúa 15 bosóijja fuare 18 bosór, muúmikká 18 bosór olla bóli sáza fúnaiyé hoilé onorá ba 15 bosóijja fuaindólla honó ziyól asé né, honó mikká kanunor mazé nái, sirif ín Israele gorédde. Toi fura duniyair ziín international law ókkol asé, kanun ókkol asé, ín Israele fottí thaimot, fottí sekonot, fottí minit ekkán ekkán bángat asé aicó foijjonto. Bilkúl international law ziín asé, ín bilkúl Israelor torfóttun no maner de yían onorá yíantu buzí faró. Uggúa 15 bosóijja fuare zodi 18 bosór olla sáza fúnaiyé hoilé Israel kuthor torfóttun hondilla kuthor óibo fán lage, hondilla zalem óibo fán lage, báiyain onorá báfo yá. Toi ibá arekkán sobse dhoóñr ar beci kúci lagedde hóbor óilde Israelor torfóttun 2 lombor page zibá asíl, íba dhéil no goríbolla bóli furafuri kucíc goillé, ehón riport mutabek Israelor mazé, mani Israelor bútore mocuwara gorér bóli, mani discuss gorér de tará sorkar loi, sorkar loi, mani Netanyahu loi fura delegation, mani tará decót zibá political asé, íba tará mocuwara gorér de, mani second phase olla bóli, agreement olla bóli ore, mani ki fathaibolla, mani team uggúa fathaibolla bóli Cairo hoilé, Cairo hoilé, ziyán Cairo hoór ede leká asé, Cairo óilde céher, rajdán óilde Egyptor. Egyptor rajdán Cairor mazé Israelor delegation íba Hamasor delegation loi mocuwara gorí second phase ore cúru goríbolla bóli ore Israelor bútore aicó foijjonto mocuwara gorér. Kintu mocuwara goríbar honó zorurot nái Israelor torfóttu, kiyólla mocuwara ín age goijjá. Second phase, 1 lombor phase furailé second phase goríbar, cúru goríbar mocuwara age goijjá. Ín óilde mocuwara goríbar namor uore aicó foijjonto Israelor torfóttu zetóto deri gorí félar fissá zargói de báiyain, buijjó niya? Fissá, fissá zargói. Mani Israelor torfóttu 2 lombor phase íba no gorí Israelor torfóttun 1 lombor phase hótom ói zargói, 2 lombor phase íba no gorí Israelor torfóttu genocide gorá abar cúru goríbolla bóli kucíc gorér de. Buijjó né báiyain? Kintu fura duniyair muúntu wada goijjé de 3 lombor phase foijjonto ham gorí zaibo hoóde Israelor torfóttu yíanoré duniyairé, fura duniyairé misá banaibolla bóli, gúrai dibolla bóli ore 2 lombor phase íba goré fán fán, goré fán fán gorí aicó foijjonto no gorér. Toi íba no gorér de óile Folostin manúicor uore abar genocide cúru ói zaibo, Israelor torfóttu hámla abar gorí di félaibo. Toi íba discuss gorér bóli hoór, kintu saiyó na báiyain, keén goré onorár muúntu to fottí nái hóbor hoiyúm. Discuss goríbolla zodi Egyptot zadde nái onoráre hoiyúm, mane sar mottu saiyó na, ítara to asé discuss gorér en hoiyé de báiyain riportor mazé. Toi ibá arekkán sobse sintar hóbor óilde onorá yar ekkán dhoóñr kúlasa óiye, ekkán dhoóñr kúlasa hondilla óiye, Israelor military ókkole bóle báiyain estemal goijjíl de. Estemal goijjíl de zeéñtte Gaza mazé hámla solar, é thaimor mazé estemal goijjíl de uggúa 80 bosóror uggúa burá manúic. Uggúa 80 bosór burá manúic human shield hoilé báiyain, human shield íba hoilé báiyain, uggúa maincóre, mane Israel military age age, uggúa 80 bosór maincóre Israel military bóle age dil. Keén age dil de, Israel Hamas zodi hámla goré de óile, Folostinor manúic íbar gaat fore fán, 80 bosór burá manúic íbar gaat fore fán, nizor gaat no fore fán gorí estemal goijjíl, hon ekkán dhoóñr kúlasa óiye. Uggúa 80 bosór burá maincóre human shield, zibá mane human nize basibólla, Israel military ókkol basibólla bóli, e burá manúic íbar muúntu diyóre estemal goijjé, hon ekkán dhoóñr mane ki óiye, ekkán dhoóñr kúlasa óiye, endilla óile onorá báfo. Uggúa 80 bosór burá maincóre Israelor torfóttu, military torfóttu bat no de óile muúntu dibolla bóli, moille Folostinor burá manúic morok, gura fuain morok, mane onorá báfo. E Folostinor manúic ókkolor uore Israelor torfóttu hondilla naforot de yían. Uggúa 80 bosór burá maincóre muúntu diye hoilé, human shield hísabe estemal goijjé hoilé, hondilla hótara koum óibo onorá báfo nái niya. Musolmanolla bóli báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr ar sintar hóbor. Onorá muúntu zibá dekóra, íba óilde Folostinor president Muhammad Abbas. Muhammad Abbas zibá asé, íba óilde president, íba óilde beci Israelor de ar Amerikar supporter. Israel de Amerikar fisé nase de president íba. Kintu Gazar mazé ehón íbar power no sole, Hamasor power sole. Toi íbar torfóttu hoiyé de Hamas toiyar óiye, Hamas toiyar óiye Gazar mazé power añáráre dibolla bóli, mane Folostinor authority. Authority hoó de íbar group or nam óilde mane Palestine Authority hoó íbar group ore. Toi Palestine Authority re, Palestinian Authority re dibolla bóli, mane íbar átor mazé power óibo. Gazare hone solaibo de, Hamase no solaibo, íbaye solaibo de. Mane íbar under e sorkare solaibo, íbar under e military asé, police asé, íne solaibo hoiré hoiyé. Toi báiyain, íbaye solar mane óilde Israele solar fán óibo, Gaza Israel, West Bank mazé edin zulum ódde kiyólla bekkín íballa bóli. Bekkín ibálla bóli, ibáre dómki dide hondilla tor Israel zedún beci pablik ókkol mara zar ehón West Bank or mazé beci ibár military maredde, musolman ói bade, musolmanore maredde bái. Toi bái, onora báfi bade Folostinor president ói bade, West Bank or president ói bade, endilla endilla decor maincóre mare ni mare, ibáre Amerika de Israel dómki diye de, tor decor pablik zine zodi protest gorer Israel or hélaf, inore zodi tui no dóros de óile, tor decor mazé tor sorkar félai diyum, tui president no tákibi, arekzon banai di félai. En hoi mottor ehón itte, ítara duinor hotá dóri ítar itte goredde bái. Zulum gora itte nize cúru gorí di félai de, buijjó né bái na? Ya onora buzái di di. Itte kiyólla Israel de Amerikar fúnda kiyólla gore de buzái di di. Yar age Israel ore dómki diye de, tui zodi añárar hotá moto no solod de óile tor zibá ki asé, GDP asé, ibá crash gorí di félai, mane tor GDP, tor decor mazé zedún solod de thiañ asé, tor sorkar solod de thiañ asé, ibá ki añára ki gorí félai? Bank kobza gorí félai, kobza gorí bade tui mane sorkar solai no faribi, tui president no tákibi, en hoi ítara dómki diye. Yián tulí itte Israel or fúndai gore, Israel ze hoó, mane Folostin West Bank falan zagat mane manúic uno atu lager en hoile mottor, ítar sorkare zai, ítar military zaire, ei president ítar military zai dóri de. Etolla ítar ekkán kúlasa gorí de bái, onorar muntu. Ín ar añí zani de beci deri or. Onorare detail hoiyí de ítar babote. Kintu ítar asól report óilde yiánor mazé hoódde, mane report ziyán dekó yiánor mazé hoódde, Hamas ready óiye añárar átor mazé power dibolla bóli. Mane, ódde ze West Bank mazé zendilla zulum soler, endilla Gaza mazé ódde ze, ítara átot diye de óile ódde zulum borabor solibo bái. Ite óilde endilla Amerika de Israel or beci fúndai gora mazé beci moza faite. Toi bái, aijja hóbor gán buzí faijjó bóli acá gorí, kiyólla aijja hóbor gán cúndor gorí hoiyí, aró detail hoiyí. Toi video bútore onor no hoi, aró hóbor beci accíl bái, onorare bekkín keéngorí hoiyúm. Onorare beci zin beci important ar beci zoruri, endilla loiyóre hoi dibo. Agor zodi añí international hóbor hoi de, manúic hísabe zodi fura duniyar bekkín hoi, onora báfo sai, añáttu ebbe homán 6 gonthá óile hoó no foribó, ei bekkín report asé. Toi bekkín onora hoi no fari, toi onorare beci important ar beci zoruri zin asé, inore onorar muntu hoiyí. Toi bái, aijja video gán onora support gorí, share gorí, ar like gorí, comment gorí, zeba bec kom óiye dile comment gorí hoiba. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur.